Ҡаршы алығыҙ! Хәйерле стендап-кис проектының алып барыусыһы Фидан Ҡолмөхәмәтов. Һаумыһығыҙ бөтәгеҙгә лә, хәйерле стендап-кис! Мин өйләнгәнмен, шуға еш ҡына һүгенәм. Кем белмәй, мин яшь диджей. Ҡайһы бер саҡта мин Рәхмәт. Рәхмәт. Ҡалала аҡса тиҙ бөтә икән. Барыһы өсөн дә ғәйепле KFC. Бер ашағайным барып, биш аҡсамды һығып бөтөрә яҙҙы. Шуға уйланым мин, нимә, мин баймын ни тип. Макдональдсҡа күстем. Һәм яңыраҡ ҡына ире менән квестка барҙыҡ, ләкин беҙ беренсе этапта уҡ еңелдек. Квестың ҡайҙа урынлашҡанын таба алманыҡ. Кисә кәләш менән магазинға барҙыҡ. Ошо салбарҙы һатып алдыҡ. Хәҙер ошондай, ошолай салбар модала ти инде. Обтягивающий ти, мода ти. Ошоно кейҙем дә үҙемде һаҡаллы гомосек һымаҡ тоям. Һылыуҡай бәйгеһендә юмор бармы ул? Һин аларҙы күрҙеңме вообще? Юҡ. Айыртам шәп. Шул военкоматтан сыҡтыҡ та теге снайпер егет менән һорайым унан, мәйтәм, нимә, годенмы? Юҡ, не годен ти. Мәйтәм, нисек не годен, бөтә бергә үттек тә инде. Бына шулай ти. Ана тегендә машинаны күрәңме ти? Мәйтәм, күрәм. Ишетәңме? РНТ-ның йыры йырлай ти. Мәйтәм, эйе, ишетәм, ә мин ишетмәйем ти. Мин уға әйтәм, һиңә бит ҡыҙҙар йәбешеп кенә йөрөйҙәр, ә ниңә һаман ҡыҙың юҡ тием. Ул әйтә, хәҙерге ваҡытта миңә ванналағы шторка ғына йәбешә ти. Әммә бик ауыр булып ҡуйһа ти, ситуацияны ҡулға алам ти. Әммә шулай мин баласаҡта нишләптер космонавт булырға хыялланманым. Космонавт булғым килмәне, минең бөтөнләй икенсе хыял ине, әммә шул хыялымды ла мин тормошҡа ашыра алманым. Күреүегеҙсә, мин шунда әкиәт һөйләп йөрөйөм бит тегендә, бында. Ә мин бит камазист булырға тейеш инем. Кисә сәғәт туғыҙҙа минән ҡатыным китте. Мин ҡайғырып, өйҙәге бөтә мебелде бүлә башланым. Аҙаҡтан дуҫтарым менән саунаға барҙыҡ. Ҡайтһам, ҡатын өйҙә ултыра. Эшкә генә киткән булған икән. Унынсы класста мин буҡ ташлай торғайным, бөтә класс егеттәре менән буҡ ташланыҡ, һуңынан фермала. Һуңынан 11 класҡа күскәс инде беҙгә директор килде лә әйтте, колхоз директоры килде, егеттәр, әйҙәгеҙ, тағы ла ярҙам кәрәк, әйҙәгеҙ төшөгөҙ фермаға тине. Һәм бөтә класс өсөн мин генә һүҙ тоттом. Мин эре генә торҙом да, я слишком стар для этого дерьма. Ни өсөндөр бына теге йыл беҙҙең әҙәбиәт йылы булды, бөтә икесе. Унан алда мәҙәниәт йылы. Нисектер беҙ түбән төшөп барабыҙ. Рәсәй киноһы йылы. Киләһе йыл беҙҙең Рәсәй автопромы йылы булырға тейеш. Унан һуң Рәсәй юлдары йылы. Унан һуң Рәсәй футболы йылы булырға тейеш. Слышали, да? Вот в Уфе строится небоскреб. Будет самое крутое место. Идель Тауэр. 42 этажа. И все здесь круто. Но название Идель Тауэр. Это плохо, это печально, что взяли башкирское слово, приплюсовали к нему английское и думают, что это круто. Это глупо, это так же глупо, что если где-то в башкирской семье родится Николас Загидуллин. Һау булығыҙ!